Dwi'n siŵr gyn bob un ohonoch chi rhywfaint o boteli plastig fel un o gwmpas y tŷ yn does. Wel, cyn i chi taflu nhw i gyd i ffwrdd i'r bin ailgylchu, be am drio neu rhywfaint bach o ddefnydd ohonyn nhw yn yr ar. Heddiw dwi'n wedi ddangos i chi ffordd gwyrdd, syml ag effeithiol o arbed dŵr a dyfrio'ch planhigion yr un pryd. Yr oll ych chi angen ydy 2 botal plastig fel hyn gwahanol maint, glud, tap a rhywbeth i dorri tyllan y plastig. Yn gyntaf, da chi'n gwneud 2 dwll yngheuad y 2 botel. Yna gludo'r 2 gaead at ei gilydd a gorchuddio efo tap sy'n dal dŵr. Gallwch amrywio maint y twll. Mwy am byd yw'r twll yn y cyflymau'n byd fydd y dŵr yn llifo drwyddo. Torwch waelod y botal fwyau ffwrdd efo siswm yn ofalus. Bydd angen rhyw 4 twll bach o amgylch gwaelod y botal leia. Yr oll sydd angen i wneud rwan ydy rhoi popeth at ei gilydd. Dyna ni. Mae'r boteli'n barod i defnyddio wan. A sut maen nhw'n gweithio ydy da chi roi dŵr yn y botal fawr yn y top. A mynd yn dod allan yn ara deg fel un trwy'r tyllan ma'n y gwylod. Dwi'n mynd i ddefnyddio fo yn y polytunnel oherwydd mae'n mynd yn sych ofnadwy yma. A dim ots faint o waith dyfrio dwi'n neud. Mae'r gwres a'r haul yn sychu'r pridd yn sydyn ofnadwy. Felly, os dwi'n claddu hwn yn y pridd yn ddifn fel yna a lenwi fo fo dŵr, mae'r dŵr yn mynd at y gwreiddia a mae'r planhigion yn cael digon o ddŵr. A felly dwi'n arbad amser a dwi'n arbad dŵr. O, as da chi'n mynd i wneud rhywbeth gwyrdd wrsos yma, gwnewch hyn.